batu jo intan Lay timbang la mela batu lay barik la de joringan keputusan lanyo paham lay kepada Tuhan keputusan alimmu lay kepada iman hai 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 kepada iman iman di hati termin de Tuhan lay tubuh de kita opi de Tuhan hai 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 pi de Tuhan iya sifat la de Allah lay batin la de Isa lay batin la de Isa Allah jadilan rasonyo di soal deh la pengajian dari soal la pengajian lay kola dari itu ko hilang la penyuruhkan puntung la hanya ilan laya pila pada Dah kurang payah gini. Kau berapet kan selawat ini mas? Tidak kah? Kau selawat berapet kan? Sebalan tu kampang ni.
Rabbi, Rabbi Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad. Ada pangulu kita, wahai sahabat, tolong saudara, wassalamualaikum ke penonton bersama. Oh agala patana, menengah curito, malumnya kami kekurang suara. Ada pun tangan, satya kita narani terjadi, namanya basuh. Oh ada pun jarina, banyaknya limo berhukum na wajib kita. Pertama sahadat sembahyang kedua, ketiga berzakat kampe puasa, kelima naik haji aten kuasa. itu sebabnya jari dan limo ya hewan ni jo kalau hikmahnya ke dalam negari na mula pertama siapa jari. Oh sami salarang tu di dalam negari kaum tua bertanya petang jo pagi. Nang kedua tunjuk namanya jari sampai seracar dia pandai di dalam negari. Kaum tua penunjuk ikut dan ini ketiga banamu si jari mati. Daripada kawan kata tinggi sami sarang kuat negara barang ni umpamu tentara dengan polisi. Kampe banamu si jari mani sami sarang kayo di dalam negari. Kaum tua pelaki ikan intan jokodi kasalang tenggang di anak negari kalimu kalingkiang anak kete esakali. Hai umpamu raya dari dalam negari nambalimu itu kuna sama pakai. Apa karajo tak mungkin selamat ia apa dijinjing kasamunyo baru. Oh ke dalam negari tu bagi itu nambalimu itu kuna setuju. Apa karajo tak mungkin maju seorang mailo nalaiko manganju kok pasal siapa malimnya pangulu Urang banyak dia cakap ragu antar ke sini antar ke situ yo nak jangan lah begitu sidang lajo jamune dari kami dari topan singgalang mulo palara katamu memang dari melang kisah bilangan aduh sila wallan terakhir pada malam anakku kenangan dekito hebat asamu oleh dekan dalam si malina calai sabantar ajaku lekarola di bali ya Allah lamona abang asuh delaila biela deba kurang sampai tahun kalah amonyo malam ladenyo kini halada pe patamu omoko di daerah la kayu tanam ladela ikona amonyo iyo nandi yo la pe
pesantren iyo pado malam anakku adalah inilah desa Buangan dari kami aduh lah itu lah singgala lagi sahabat aku ada ilallah baru kini mencukuh ladya mulaya mola odayata kanamu ladayata karati dola nami Allah dari bidang agama Islam lari agama kita juta dari lari dalamnya nilai utang lapado kita kama amalkan saja nilai itu lapi ngajian lana di mukunyo de basamu para karuh lani nyodiri lani lai kaji lakadi baco jangan diri nekatu orang lari puluh lagi nyokitu dari manuh lani nyobana tampang di jola diri kita dari manuh lani nyopuluh asal saratujo usulnya nilai wahai la iyo saudaro ya ihina iyo nyuani la ilaha illallah la paham la iyo di hati la nikati la iyo kan cermin hai langit la iyo do bumi la pamandang la siarif nada la maju la iyo di sini la dembali la iyo no alam memandang la iyo no diri la mali la iyo no diri dalam la iyo no diri la yadu la iyo hakiki la yadu la ma ajazi pandang la iyo nan lahir nan batin la iyo terkasih oh di dalam la iyo nan batin nanai orasia la tersembunyi nan jokalau la iyo si arif oh di dalam iyo memandang oh dari la iyo nan aso ai inyo la iyo barabilang disimpan lai kasamunyo di saat
la iyo kana pandang la iyo kulima o tampil la iyo nyohila Melai mano la iyo la tuan nan bijala iyo nyosano Melai pandang la iyo la buah di dalam la iyo nyobijo Melai kana la iyo la diri nananay siapa la iyo na punyo Melai Tuhan la iyo batanam Hai musim la iyo pabilo Hai kato la iyo marusi lele Ai lumala iyo nyokito La samaso la iyo nyo alam Babagai la iyo nyo rupo Layan na iyo nyo ado O sama la na iyo sama to Lalimbago la iyo nyo ada nananay Hai balum la iyo bartapo Balum la na iyo beribu nananday Hai balum la iyo barbapo Belai balum la basarugo Belai balum la iyo narako Iyo lenor la iyo Muhammad La di dalam lai alemunyo Oh di situ la iyo nyobijo Hai lai mulo la iyo kambangyo Oh lai bijola na iyo na satu Dari situ lai asalnya Lai jo kalau la iyo dipandang Oh la indah la iyo barupo Anjo kalau lana iyo dikako Oh lai indah antara so Hai pagi tu la iyo nyobana Oh lai sifat la iyo nyotohan Bukan lana iyo di luar Holai bukan lana iyo di dalam Lai bukan la iyo barupo Hai lai putih la iyo hitam Iyo dengan lana iyo nyo itu Olai kita basalah Ojo kalau la iyo dipandang oleh orang la iyo yang waham Lai pandangan lana iyo tak sampai Oh kapado denyo Tuhan Ding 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 Nanti hampir lana iyo kan mati Oleh sate lana iyo lah jalan Belai janganlah iyo begitu Oleh kita lah iyo sekarang Satu lana iyo kan tali Oh kata pela iyo berpegang Imano lana iyo nyohenggo Nanjo kalau nantara Leko balum na iyo nyotarang
lai cubo nalatanyo lai karano la iyo nyo jalan hai de banya la iyo simpanyo lai janji lana iyo ko sampai olai ajal la iyo ko tibo hai ta pandai la iyo barakato mengucap lana iyo kulima hai ko inna anda nabiyaso ana lai kulima la de kamano la de pulangnyo ada pun la de ma anda la de nan lai kulima Tuhan kalau hati lai terhambun jantan itu kalau ke bawah terkasih bulan hai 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 terkasih bulan kulima meliputi alam meliputi tubuh lainnya wajah badan hai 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 nyawa badan meliputi lainnya tubuh lainnya wahala badan lainnya wahala badan Allah kalau dipandang ladan lai orang yang bijak lai orang lai yang bijak hilang lana di mata olah di hati tanpa Samparono lumpuh lana lai mangko bajaja Samparono mati lai mangko bagara lai tando alamat parahu batullah hai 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 parahu batullah Mula gontai lai nai ala amma amal patullah wadisi lai paham talata hai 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 paham talata Onalawa hai lana sudaro lana lai andai dan tolana lana lai andai dan tolana iyo kana mela diri lai pandang la mela Tuhan lai pandang la mela Tuhan iyo tubola uji lana nai batu jo intan lai timbang la mela batu lai barik la de joringan keputusan lanyo paham lai kapado Tuhan keputusan alimu lai kapado iman hai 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 kapado iman lah iman di hati cermin de Tuhan lai tubuh de kita opi de Tuhan hai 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 pi de Tuhan iya sifat la de Allah lai batin la de Ihsan lai batin la de Ihsan Allah jadilan rasulnya di soal deh la pengajian dari soal la pengajian lai kola dari itu ko hilang la penyurkan pun tuang la banyu ilan lai api la pada kaki bali pe juru tulis bajalan kapado siapu tanah kita tanyakan hai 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 tanah kita tanyakan malah pulang kapado lautan lai jo kalau lawi dijadikan sampan hai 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 jadikan sampan Assalamualaikum nalai indah akan karam nalai indah akan karam begitu lah nyobana lah di dalam pengajian lah di dalam pengajian pengajian lah agama Islam sabana lah nyobana lah kaji lah dipakaikan sabana lah nyobana kita lah mama
malan wahai sahabat ditolan sudaro heu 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 tolan sudaro Garile soal pengajian sekian dulu kami baca yaitu dari sopan lasinggalang dan mulune para tamu memang dari misterio de la kisah iyo ayah nala de ambo kini kalau sopan lasinggalang jolang kisah duwe di malam naku salamun de hiduan di tampuh ango baru kali kini kita mencoba diambil karola dari kasan lanti sau singgalangnya adena Nikola kababain panghibur pinonton yo denanado tala piela denyo banna yaitu de bapak korong gitu atau mak malin la denyo cahai orang bario de galanyo karano nani yo si malina samakin tua samakin bakile demo konyo samakin nani yo de mamancar Nur Muhammad yo kakaniangnya kalau bisa beliau dari balakang mirip jo bapak Sudarmono kalau dicaliak yo dari samping mirip cingkuang tayo namanya kalau dicaliak yo dari jauh mirip jo bintang film de Rano Karno kalau tiba di Amerika mirip Cik Norris yo de namanya kalau dicaliak di Inok Pulo mirip jo bapak Joko la Dewi Dodo adelai saya yo de sakit na amwa ma ambiak yo lang kisau jadi sumando kalau diambil jadilah de sumando tanah mulai kisau masuk penjara de nambah ditulah de nyobana jo kalau iyo ai kadibaco kini dibujo malah hiburan desa patah la jodoh cari-cari nadalah suara na jangan barasuk lubang laitaningo nana jangan denyo sampai barakele rambut di kapalo di barinya bana sekarang nako irama raminang ikonamonyo iyo jopo kasironi iyo yonderoni iyo ai caniago yo kalau nani yo namola da judul nure kawan oi yaitu rang pawanan balaku dolimu kami badu mambari pulo mak malinoi mambari josuaro laleno leno anjuang dilawi limu esau dibuka jurumudi anjuang dilau ilimo esau dibongkar jurumudi karam dilawi dapat dan timbul kawanoi nan bedoko karam bujang alunyu babini karam dilawi dapat ditimbung kuya siroi nan bedoko karam iyo de mangaji kurang paua baku dolimo nesai kue pamutu itali kurang paua baku dolimo nasaiku apa mutu itali dosana kayu tanam ko bacirim bungo
malinoi kok layu diganti jo pucu ubi orang andur yang bakirim kudo di sana oi kok mati diganti jo Indu Jawi nan ka pulau nasi batu kuinde kawanoi di Bali pulau neli pekai naika pulau nasi batungku di Bali pulau lipekai esawa tabung kajare dela putuine kawanoi ekasi diranggu irang nalai Asau tabungka jare ko putui de mamalin dirangui de orang lain lagi tanam panjang mungkin tabade lo jelo Denan nilo naladi punta le sagadang la pondo orundo tapi kandala udah gitu dibari lai sakitnya sajo lai sagalo lai sakit pambari kanda salero ya itu jo pumula agamu depan tuna surau kada dijo nanti manoh lani kacan nangadun sana nanjo sudaro dibari nyobana sekarang aku untuk panambala iman didado untuk panambala iman didado pantun surau di bari juo pasana dia di dalam dado iko bunyinya di kami berdua lai anak lai ayam turun 10 ekor mati 1 lah 39 aku mati 1 lah 39 kalau berpisah nyawa do tubuh tangan orang lipe dia badan tangan orang lipe dia badan lai anak lai ayam turun 9 kok mati 1 lah tinggal 8 kok mati 1 lah tinggal 8 tangan lipe di atas badan orang cabiakan si kain kapan orang cabiakan si kain kapan kaulah jale turun 8 kok mati 1 tinggal 7 aku mati 1 tinggal 7 lah orang bongkoi jo kain kapan ka orang antar ka dalam kubur ka orang antar ka dalam kubur lai kalau la jale tinggal 7 ekor mati 1 lah tinggal 6 kok mati 1 tinggal 6 antar ka dalam kubur tinggal seorang berkalam-kalam bila tinggal seorang lain tak bakawan kaulah jale turun 6 kok mati 1 tinggal 5 kok mati 1 tinggal 5 di dalamnya kubur bakalan kalam mungkar dan nakir datang batanyo bukan dan nakir datang batanyo lai kalau la jale tinggal 5 kok mati 1 lah tinggal 4 kok
tinggal empat. Karena nangkir datang bertanya Hidup di dunia lai bersobat, hidup di dunia lai kosolat. Kalaulah jale turunnya ampat, Kau mati satu ne tinggal tiga. kau mati satu tinggal tiga. Lah hidup di dunia indah beribadah, mati berlambir ke dalam neraka. Mati berlambin lari masuk neraka. Lai kalau lah jale tinggal tiga, kau mati satu ne tinggal dua. Kau mati satu ne tinggal dua. Inna tahan azab neraka, Minta babali kaduyan aku, minta babali kaduyan aku. kalaulah jale turunnya dua, Kau mati satu ne tinggal satu. kau mati satu tinggal satu. Lai joko babali kaduyan aku, bakal kiam pelai badan babulu. Bakaki ampe bantu acinaku. Kalau lah jale tinggal satu, kau mati jua habis adonyo. Kau mati jua habis adonyo. Bakaki ampe badan babulu, Jalan merangkak ke dalam rimbo, jalan merangkak ke dalam rimbo. pantun curau iko namanya. Kami bado na pandai pulo, Tapi adulang jogele ang kapalo. lai kain na basah di bawah mandi. Sa sudah mandi di bawah pulang. Sa sudah mandi di bawah pulang. Lai amal ibadah di bawah mati, bininan kami di lamar orang. Bininan kami dilamar orang. Lai batang lai batuang jo batang tangga Samo bamiang yo kadonyo, samo bamiang nang kadonyo. labu pungguang nade sumbayang iba musaji iba mal yang juo. Ipa musaji babau jo. Kiola jadi rasunyo dari kami badu. Mister delang kisau na mulo pertama. Ya ibu topalan singgalang nana tarmen lan kadu. Allah nana balambu ilapia dari mulo lainyo sanjo. Laita lego lare balego nana indah lare hantinyo. Kinda ka ala kabada ka ala de bakam biang nana balago. Kiola jadi rasunyo. Hari kami nana baduo. Ibarat balada lalawe tarambanyo, ibarat lada bajala. Jauh bala kilo. Eko panela melada tanda di taitaraso. Kalau ala cucuran ala basadi dadon dekat kila kapucuran. Elo dudu elana baselo. Nama to nala padihanan di malam nanko. Lebar itu bana de kami taraso. Maalum melada nyo kami. Iyo malam de bajago. Di malam
la curi to samanya banyak samparono. Di rumahnya kanti lamali lamangku to acara lade bali. Iyo kan sudah lanya to. Onde syukurannya banna ka Tuhan yang so. Syukuran lanya nyobana tarado anak nyolai karano lane anak Lalai sudah melanya to. Allah sudah menyelesaikan akan ilmunya. Sudah pengangkatan la iyo pulo memang ringan-ringan. Melayakan pengangkatannya. Membagala lada baliau lada kanado pulo. Lekan sudah nelanya tolah de kita baca mulai kini lah begitulah. Lalai pulo laka elonyo. Lade maalum lade nyuarine lalaru iju. Kaci pompa menara mandi kuci kapam menara kato. Lalu kita telah jumpa titi panyudahi kato-kato. Ini ko bukuinyo gada tapi isi ladanya hampo. Ladang-ladang lade kanala banalay na ala kami lade panyato. Kata beliau lah nomor 1, tata kawan lah nomor 2. Anengen ko nalade kami ado banala pituahnya. Belai otalay na tinggi sampai kateh lada udaro. Lada ibarat lade nyo jawi lade nyo kete namun languhnya gadang juo. Lejo kalau lada languanyo tibo lurah ladi buenyo. Nani ko lapi tuahnya lada dina la tukang lana curi to. Tibo tinggi lada nyoruo ladari pado lada nyoboto. Danga lada kanala banalay na ala kami lade panyato. Tawada purong saya lapau diambil minum kopi bagulo. Ota mangguguang kalangi ijau. Rokok kawan basantung juo iyalah. Tapi lembok kecil tadi. Warung bodoh bicayo. Kalau kecil mana? Tinggi taruh ye. Ndak ada rendah lah demo. Kan lembok tiri saru.